Dumelang. Tsatsing jeno ke batla go bua ka boitshoko le bopelotelele ja Modimo. Mme pele ga re tswelela ke batla re bale mo go Baroma. Ha o isimola ko kgaolong ya ntlha, Paulo o kwala Baroma mme mo teng o bua ka boikepo le boleu jo e leng gore batho ba mo go jone. Ha o batla go isimola ko ntheng o ka ipalela ko lapeng. Mme nna ke batla go bala kgaolo ya bobedi, temana ya bone, ya re a kampo o nyatsa lehumo lwa bopelontle le lwa boitshoko le lwa bopelotelele jwa ona, o sa itse gore molemo wa Modimo go gogela tlhabologong kana ye nngwe tlhanolo ya reng boikotlhaong. Nkile ka utlwa mongwe a bua a re nna lebaka la gore ke be ke santse ke tshela tsatsing jeno ke gore ke motho yo thata, yo mongwe a ba re ke gore ke ja sente, o mongwe a ba re nna lebaka la gore ke be ke tshela ke gore ha leso leta nna ke pota ka lone leta ka. A mme gomo ke nnete? Ke batla gore nnyaa tsala, gomo ga se nnete. Modimo o santse a na le bopelotelele, a na le boitshoko mo mothong gore a te kwa boikotlhaong, gore a tswe mo sebeng sa gagwe a te ko go ene. Mme re a itse, gongwe o ka tswa o sa itse, pele ga re amogela Morena Jesu mo dipelong tsa rona, re batho ba e leng gore re mo boleong. Dipelo tsa rona di tetse boleu ebile di kgathano le Modimo. Mme ha Jesu Kriste a ta nna, re mo amogela, a ta ba nna mo pelong ya rona, mo boitshepo o simola go phepagatsa pelo ya rona, o simola go phepagatsa botshelo jwa rona, go itlhela nako ene e tabeng yaanong re siametse gore Modimo o ka ta a re tsaya mo lehatsheng, kana tsatsi le Jesu a tang a bata a setse a re berekile ebile a re tisitse ko e leng gore re phepha teng mo semoweng. Jaanong ke batla go bua le wena tsala, gongwe o mongwe wa batho ba e leng gore bone ba akanya gore ba tshela ka gore bone ke batho ba ba thata, kana ka gore ba ja dijo tse di siameng, dilo tseo di na le ha di leng teng. Mme ke batla go gakolola lebaka la gore bo o santse o tshela tsatsing jeno ke gore Modimo o go neetse nako, ke nako ya go sekaseka matshelo a rona mo malatsing a segompieko, gore re bone gore botshelo jwa rona a bo itumedisa Modimo kana re tswelela re tshela mo sebeng. Mme gore re itumedise Modimo ke gore re amogele Morena Jesu Kriste a te mo dipelong tsa rona. Ke gone tiro eo ya mo boitshepo e ka simologa a re phepagatsa a re tisa ko setshwanong sa Morena wa rona Jesu Kriste. A Modimo a go segogatse jaaka o tswelela o itsheka-tsheka ebile o bo tla ko go Morena Jesu tsatsing jeno.